Tu as 9 ans. La salle de classe est glaciale, presque hostile. Les murs sont froids, les regards aussi. Au fond de la pièce, les garçons rient. Ils imitent ton accent corse. Ici, tu es l'étranger. Tu baisses les yeux, mais pas par honte. Tu observes, tu encaisses, tu mémorises. Dans ton silence naît quelque chose de plus fort que leur moquerie. La nuit, seul à ton bureau, tu te plonges dans les chiffres. Les équations deviennent ton refuge. L'artillerie n'est pas seulement une arme, c'est une science. Et la science ne se moque de personne. À la lueur tremblante d'une bougie, dans ton petit dortoir, tu lis César, puis Alexandre. Des hommes partis de presque rien. Des hommes qui ont osé prendre le monde. Pourquoi pas toi? Tu écris à ta famille en Corse. Tu dis que tout va bien. Mais chaque mot cache la solitude. Chaque lettre te rend plus dur. Tu repenses à la mer de ton île, aux falaises, au vent libre, à l'odeur du sel. Un jour tu reviendras, et plus personne ne rira. Dans la cour enneigée, tu marches seul sous la lumière d'une lanterne. Le froid mord ta peau, mais il renforce ton esprit. Tu apprends à aimer l'inconfort. Ta main serre ton livre. L'enfance s'efface. La détermination prend sa place. Devant une immense carte de l'Europe, tu observes les royaumes, des lignes tracées à l'encre, des frontières fragiles. Tu ne vois pas des pays, tu vois des possibilités. En uniforme d'artillerie, tu fixes l'horizon. Tu n'es plus un garçon humilié. Tu es un plan en marche. Puis Paris s'embrase. La foule hurle. Les drapeaux s'agitent. La révolution dévore l'ancien monde. Depuis un balcon, tu regardes les flammes danser sur la ville. Tu ne cries pas avec la foule. Tu réfléchis. Dans chaque chaos, il y a une opportunité. Penché sur une table, compas à la main, tu calcules des trajectoires. La guerre devient mathématique. Chaque tir obéit à ta logique. À Toulon, les canons tonnent. La fumée couvre le ciel. Tu diriges le feu avec un calme glacial. Les explosions secouent la terre. Mais ton esprit reste stable. Chaque tir rapproche ton destin. Au milieu des blessés et du chaos, tu restes droit. Le contrôle est ton arme secrète. Les soldats le sentent. Après la victoire, leur regard change. Ils ne voient plus un officier. Ils voient un chef. La nuit, dans le camp italien, tu marches entre les feux. Les ombres des tentes dansent autour de toi. Tu sais que l'Europe commence à entendre ton nom. Sous les balles à Arcole, tu avances sur le pont. Le drapeau levé, le danger devant toi. Reculer n'existe pas. Depuis les hauteurs d'Italie, à cheval, tu observes ton armée. Le ciel est sombre. Ton ambition, elle, est lumineuse. Face aux pyramides d'Égypte, tu contemples l'éternité. Les siècles t'observent. Tu veux que ton nom survive au sable. Tes soldats avancent dans le désert brûlant. La chaleur les écrase. Mais tu continues. Des savants dessinent les hiéroglyphes. Tu ne conquiers pas seulement des terres. Tu conquiers le savoir. De retour en France, devenu premier consul, tu travailles tard. Les batailles ne sont plus sur les champs. Elles sont sur le papier. Ta plume signe le code civil. Une victoire sans canon. Ton nom entre dans la loi. Dans les rues de Paris, l'ordre remplace le chaos. La révolution devient État, et l'État devient toi. Autour de toi, les ministres débattent, mais la décision finale est toujours la tienne. Ton regard se ferme. Le pouvoir ne se partage pas. Il se prend. La nuit, à la fenêtre, tu observes Paris endormi. Tu es au sommet, mais le sommet n'est jamais assez haut. La cathédrale Notre-Dame est prête. Les vitraux laissent passer une lumière sacrée. L'Europe retient son souffle. La couronne repose entre tes mains. Elle est lourde, mais tu l'as portée toute ta vie. Devant tous, tu te couronnes toi-même. Personne ne t'a donné ce pouvoir, tu l'as arraché. Joséphine observe en silence. L'amour s'efface parfois devant l'ambition. Assis sur le trône impérial, entouré d'or et de rouge, tu incarnes une nouvelle Europe. Sur une immense carte, tu déplaces tes armées. Les rois deviennent des pièces. La stratégie est ton terrain. Puis vient la Russie. La grande armée avance, interminable sous un ciel gris. Tu entres dans Moscou désertée, trop silencieuse, trop facile. La nuit, la ville brûle. Les flammes éclairent ton visage. La victoire s'effondre dans la fumée. Puis vient la neige. Implacable. Tes soldats tombent, un à un. À la Bérésina, il ne s'agit plus de conquérir.
Il s'agit de survivre. L'Empire se réduit à des silhouettes fuyant le froid. Dans une pièce silencieuse, tu signes l'abdication. L'encre trace la fin d'un règne. L'île d'Elbe apparaît au milieu de la mer. Un empire réduit à un rocher. Même en exil, tu inspectes ta petite garde. Tu refuses d'être un souvenir. La nuit, une embarcation fend les vagues. Tu refuses la faim. Face aux soldats venus t'arrêter, tu ouvres ton manteau. Tirez, si vous l'osez. Ils baissent leurs armes. Paris t'accueille encore. La légende refuse de mourir. Avant Waterloo, tu observes l'horizon. Les nuages sont lourds. La bataille éclate. Boue, fumée, chaos. Sous la pluie, ton regard change. Cette fois, la chance n'est plus avec toi. Tu quittes le champ de bataille lentement. La dignité comme dernière armure. Sainte-Hélène. Une maison simple face à l'océan. Assis à ton bureau, tu écris. Si tu ne peux plus gouverner l'Europe, tu gouverneras l'histoire. Ta main vieillie serre la plume. Le temps gagne toujours. Une chaise vide face au soleil couchant. L'homme disparaît. Le nom reste. Napoléon.